Ndizawuthi bahlali ndithi nakuni kubaphulaphula abanimameleyo namhlanje ndiyazilibala negama uba ukhe watsho phaya wathi nguManganga lizize elithethayo namhlanje nguNomnganga ngujama kaSithathu uNgcibi Noboya. Ndizawuthi ke bantu abahle ndithethe kwakuni. Ndiyakwazi uba kunamakrwala basanda uphuma kunekhaba, abanye basanda uphuma emabhumeni. Bantu abahle ayizulunga into yokokuba sihlekwe kuba sithenjiwe kaloku uba sisalibambile usiko lwako kwethu. Mayithi xa iphuma ke indoda iphuma ekwalukeni okanye mhlawumbi ngexesha imbeko seyaphoncuka ucinga uba mayiphoncuke imbeko uzibona uba mhlawumbi ngexesha usowuphila le ndlela ophila ngayo. Makhe sibuyeleni embo, sibuyele sikhumbule indlela oba womkhulu ebebeziphethe ngayo, sikhumbule into esizifundiswayo, sikhumbule into ethi yona xa singamadoda sidalele uba masibe ngabantu abanjani. Xa singamadoda sidalele uba masenze ntoni phakathi kwesixeko, sidalele uba masibe yintoni singamadoda. Masibeleni siyibambe laa ntonga eyoba singamadoda, singayiphonquli bahlekazi bam, singayiphonquli. Masiyibambe ngazandla zozibini sibe ngamadoda kaloku ukwenzela uba ze sizingce ngengomso sithi nanga amadoda kwaXhosa, kuba kaloku asilahlekanga, siyiphonqulanga le ndawo ethi singamadoda. Asibonge kakhulu ngubaba uDlamini ke lapha.